Razgranata višegodišnja biljka, srebrnih listova i jako malih cvetova, koja najbolje uspeva na suvom, sunčanom i hranjivim materijama siromašnom zemljištu i u baštama, karakterističnog mirisa i gorkog ukusa, spominje se još u Bibliji. Hipokrat je pelin, Artemisia absinthium, prepisivao kod bolova, reumatizma i amnezije. Danas se zna da može da nas reši parazita i da je odličan lek za probavu. Kralj biljnog sveta. Pelin sprečava rast štetnih mikroorganizama, olakšava grčeve, odstranjuje gasove i hronični zatvor, poboljšava apetit, pomaže stvaranju žuči, poboljšava rad jetre, ublažava posljedice trovanja, stimuliše menstrualni ciklus, suzbija visoku temperature, okrepljuje, obnavlja i oporavlja organizam, ubrzava rad organizma, pomaže mršavljenju. Ne treba brati biljku kada je ocvala. Listovi se beru pred cvjetanja, tokom cvjetanja čitava biljka i vršni delovi s neotvorenim cvetnim glavicama. Listovi se suše u hladu, na vetrovitom mestu, treba ih češće preokretati, potom odstraniti odrvenele delove stabljike. Koren biljke se također suši i melje u prah. Čaj od pelina. Prelite malu kašiku pelina šoljicom vruće vode, neka odstoji poklopljeno 15 minuta pa procedite. Za ublažavanje tegoba piju se 3 šoljice dnevno, maksimalno nedelju dana. Protiv respiratornih infekcija. Pojedite 2 puta dnevno 1 gram praha pelina sa malom kašikom domaćeg meda. Konzumira se i sa suvim šljivama. Oblozi. Namočite prigodnu tkaninu u čaj od pelina i položite na bolno mesto. Oblozi se uspešno koriste kod otvorenih rana ili nagnječenja tkiva. Protiv insekata. Protiv lisnih uši, rđe, grinja, gusenica i mrava u 10 litra vode, najbolje kišnice, potopite 300 grama svežih listova i cvetova pelina ili 30 grama suve biljke. Ostavite ga da se namače 2 do 3 dana, kada je tekućina spremna za prskanje cveća, voća, povrća, prostora u vašem domu, muve, buve i moljci odmah beže. Treba da znate. Pelin je zabranjeno koristiti tokom trudnoće, dojenja, krvarenja u želucu ili unutrašnjim organima, ako postoji opasnost od moždanog udara, istovremeno sa preparatima gvožđa. Zapratite kanal, pritisnite subscribe ili prati. Hvala.